lama rok sekarang kheto ro to buskang to kheto to mane kheto sekarang ka asaka titor ka bui nok nok ti hap ka fuka buni nok rok kuak wi tong baikha pukhiri ni aji tong mani ran thangjak drone to amsayo drone to black ke titore nok nok baina nai khang aru ni gonai nai gere Nadi, belai warna mas singsa, asal titor kah? Ini tam nok itu ram sangjak. Yang tunggu, puksi, bayi tang baca.